Pagtutok ngan pagpakusog han mga programa para han mental health han mga giwananon. Ini an usahan mga prioridad han rural health unit han giwan. Sumala han RHU angay ngang kinahanglantagan inihing prioridad tungod nga importante nga an kabugusan nga panlawas han usang individual in mabaskog ngang kuna panlawas iton pag-irestoryahan lakip dapat hini iton mental health care o unhealthy nga panhuna-huna han tawo. Iniingintagan hindoon ni Dr. Marichu Flores. Dugang pa han RHU nga an mental health hindi rila usa nga medical concern kundi usa nga community ngan family concern nga dapat gudo tutukan. Kasumpay hini gimalasumat han nasabi nga buhatan han panlawas nga abre ana sa an RHU para kumarawat hin konsultasyon lakip na dinhi iton pamati tikang han usang individual nga nakaka-eksperyensya hini ngan an pagrekomendar hin thorough nga assessment kung kinahanglan sugad man paghatag hin libre nga medikasyon kabakyang an Eastern Visayas Medical Center o kun EVMC. Kasugbong gihapon han youth leaders, hakada barangay, ngan barangay health workers, hirae nagdudumara hin information drive kabahin hini ngadtohan kalagsan, ilabi na ang mga kabatan-unan nga sumalahaira kadak-an ang nakaka-esperyensya hin mental health problem amo iton kabatan-unan ilabi na yan nga henerasyon nga kundiin tutok ining age group hin teknolohiya usagi hapon nga irgi babantayan ang kababayin-an nga agap nagburod o ang nag-agi hin teenage pregnancy kay sumala pa han RHU nga posible hira maka-eksperyensya hin problema pag-abot ha mental health tungod hiton ira kamutangan ngan usapahan mahugot naging lilikayan han RHU nga makadurot ini han kaawat han kinabuhi. Salit, ira ginaaghat an mulupyo nga kung nakaka-eksperyensya hin sugod nga problema, abre an RHU para mamati ngan ha konsultasyon ngan magpahamtang hin mga katambalan. Ngan ha urhi nga parte, gintagan hindoon ni Dr. Flores, pinaagi hin pagtutok ha pagpakusog hin mental health han kada individual magdadalan ini hin pakahimo hin talwas nga komunidad kundiin waray individual nga maabat nga hiyain mag-usaan ngang kundiin ang pagpaabat haira nga an pangaro hin bulig indiri senyales hin kaluyahan ngan ilabihan nga tanan an kada individual in may the access hin quality mental health care. Tikang dinihagiwan Eastern Samar ini mo rin sa Lamida, Eastern Samar News Service.